Oh mais qu'est-ce que tu veux encore? J'ai peur du noir. Est-ce qu'on peut allumer s'il vous plaît? C'est bon, maintenant dors. Oh là là, mais c'est qui ronfle? C'est lui là, il ronfle. Ah, vas-y, réveille-le s'il te plaît. Frérot, qu'est-ce qu'il y a? Arrête de ronfler, à cause de toi, j'arrive pas à trouver mon sommeil. Bah va le chercher ton sommeil, il me rend pas fou. Mais pourquoi le soleil il vient le jour? Le jour on a déjà de la lumière, pourquoi il vient pas la nuit? La nuit on n'a pas de lumière. Ah mais en fait je suis dans une chambre de taré. Pourquoi tu parles tout seul toi? Ah non, qui c'est qui a pété là? Ah, mais arrête de rigoler fort toi, mon père il va arriver là. Oh mais il se passe quoi ici là? C'est quoi ce bruit? Là il est tard, il est... Bon je sais pas l'heure mais il est déjà beaucoup là.